Faafetai atu i le uso ia Leiataua Tauiliili o le molimau e manatua ai le tatou tina. Faamalulu atu mama, ua ou le sau ma aumai nisi o lau fanau ma fanau a lau fanau. Ae na ou sau ma aumai le afioga ia Vui. Ou fai atu laia lea, tapuai mai se i ou faia se ta molimau i lau afioga Faumuina. Faatulou foi i le Maota ma o tatou taitai. Faatulou i le lagi lea. Tulouna le Tafatolu o le va nonofo o Samoa i ona tulaga faalupe. Paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu. Ae matua le tuu ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua, le paepaesina o le talalelei ma feoi o le lagi, le aiga Sa Levi. Ma le taeao na ite ai malama o le galuega a le Atua ma suluia ai Samoa. Tulou le Maota tapuai o le Ekalesia ma le Wawota i Nauvoo nei. Ou te nofo ma tau mafaufau po o fea e amata ai se tala e uiga i le ma mafutaga ma le tina. I le tausaga lenei 2026, 5 vaiaso e faalima foi ona ou malaga mai. Taimi lava e faamaimai ai ma ou sau foi i feau faalegaluega, faale-Malo, ma ma te faafesagai lava ma fai i tala, o tala o le aiga i nei, o faamasinoga, o le toe fagufagu mai o manatu ma lagona e uiga i lo matou tama na atagia ai le misia e le loomatua o si o matou tama. A fai lau tala faataitai lava lea, ina ua ou sau i le sauga mulimuli lea, na faamaimai ai ae fai mai lana tala ia te au, e te iloa Savea, na ou vaai i le aualii, fai atu, ai le aualii? Mai na vaai i lona tama o Soalo e maliu Soalo ua 106 tausaga, ia ma le matou tama, e tutū mai le isi itu, ai o le veli lea e tilotilo i ai le loomatua. Ma talotalo mai i le loomatua, fai mai e alu atu. Ona ou fai atu lea ia mama, e vaai sao i nā mea? Fai mai, ioe. Na ou iloa ai, ua tulalata le loomatua. Lona lua, sa ou faalogologo i lana molimau na fai i le Aso Sa sa ou lotu ai i inei. Fai ai i luma o le Au Paia, o le a le finagalo o le Atua ua ia tapena ma sauni i so o se taimi. Avatu ia. Ou fai atu loa lea i le loomatua, Mama, a e toe vaai i le aualii na pe a moiini ou mata o Soalo ma Lavea, na e fai lea i ai. O e sue se la mea aoga e fai. A le o lena o i le parataiso o agaga o la e tele le aufalepuipui la i ai e o e papatiso ma omai, e na ata lava lea o si loomatua. O lou tina, my mother, she walked with kindness, sa savali ma le alofa. E alofa i so o se tagata. She also served with dignity and unlimited. Sa tautua ma le faamaoni ma le mamalu e le faatuaoia. She carried a heart that was heavy with love. Sa ia tauave se fatu e silisili ona faatumu i le alofa. And not only that, her life reflected our Heavenly Father's love. O lona soifuaga tautua atoa ma le faamaoni, na atagia ai le alofa o le Atua. O au, o le ulumatua o le fanau lenei e toatele. Sa ia aoao ia te au i le tele o ni mea taua na muamua ai iloa e tagata ia na omai mulimuli. Ae sa faamamaluina ai foi o ia e avea ma taua o se tinā e iloa tausi se pepe ma iloa alofa i se isi tagata ese ua foai mai e le Atua ia i laua ma le Tamana. E i ai le taimi taua lava i lou olaga sa faamatala e lou tinā ia te au ona sa ma savali mai uta i so laua e agai e pue le pasi i Saluafata, na ia fai mai ai ia te au, Son, e te iloa oe, e lau tala malie e te au atu. Ina ua e fanau, na ma omai ai i sauni atu ma lou tamā. Ona faaveavea foi lea o amio a lou tamā i teine o le itumalo ma teine o le nuu. Na ou fai atu i lou tamā, fai lau amio. Na ou tago atu, taapulupulu lou tino i le solo, ae savali atu lava i so laua ma amo au i le pogisa i tai Saluafata. Faanoi le taavale a le toeaina o Siui Toetā, ma sola ai ma aumai au i lona aiga i Moatā. Ua ou faapea la, ia, leitioa la tau pogisa faapea la ou vaai vole pe tau le i le aumai i le leva o le po, ia e te tou te silafia lelei. O tu ma agaifanua a Samoa, ma tala o la e fai pea lava i aso nei, e le tatau ona e fealuai ma feaveai, feamoai se pepe faapena. Fai mai a faatautau i lou tuaua e faatilotilo i tua, o la e vaai ia itu. Lea ua amio ai itu mai faapea. Ia, o nai amio na, na tusi ai loa e lou tinā le pese, o la outou te faafofoga i ai e amata ai lau polokalame mo le tele o tausaga, talei loa fuafua au upu o le a uma taua. Vaai e le mamao le mea sau ai ma le toatele o tuagane o le matou tinā ae fia ula vale i mota e fasi tele le maua se pao se mea o le tino o le toeaina. Na tusi ai lea e lou tinā le pese, ona o le malie foi o lenei toeaina ma ana, ma ana amio. Ia, o lo o faafofoga pea i ai. Ae, o se tasi lea o taleni a lo matou tinā, ua tufa mai i lana fanau, ma ua outou silasila i ai, i le fanau toatele ia e te faatauaina le pese i o latou loto ma o latou agaga. Ou te momoli atu le faafetai tele i le paia lasilasi o le tatou atunuu aemaise le Ekalesia, po o fea lava le tafa na kolosi ai oulua auala mo lo matou tinā. O le a manatua pea o ia i ona uiga e faapena. Aua a fai mai ia te au, o lau pele lava o lau ulumatua. Ae a fai foi i le isi tagata, e fai foi o lana pele foi lena. Ona ou iloa ai laia lea, e le alofa faapito lo matou tinā, e pele uma tagata i lona mafaufau, lana fanau ma fanau ma fanau o lana fanau, aemaise foi i lona aiga. Ou te fia faafetai i le aiga o lou tinā, o fea le tafa e malaga mai ai, e tele gafa, e tele paolo, e tele sootaga o le loomatua. Faafetai atu i o tatou aiga i Puleono i Salafai, i Tumua i nei, o ona aiga e fia ma fia, aemaise le Vaa o Fonoti, le aiga i le tai i le Fale Manono, aemaise foi o matou aiga i Tutuila ma Manua i Tau, aemaise foi Fitiuta ma Fititai o lo o tapuai ai le aiga Sa Tagaloa, Matua, Pupualii ma Taumafalofi ma lo latou aiga ma le falefa o le Usoalii. Ua soo Samoa i gafa o le loomatua. Ia, se mea mulimuli ou te manatua ai lou tinā, o lona alofa ma lona agalelei, o lona loto faamagalo, aua o au le tagata e sili ona ulavale ma faaletonu le amio e fasi ai lava e le loomatua. A uma foi ona fasi ona fai lea o le tala lena, nofo mai i i si au tama. Ua iloa le mea na ala ai ona fasi oe. Ia, faapena. Aua e te ulavale i lau vasega. O le taimi lava e te ulavale i lau vasega, e toatolu nisi tamaiti o lo o faapena ona faatigā mai i lou loto i totonu o lau vasega ma le potu aoga. O lou tinā e tolu ona nofoaga ma ona aiga. O lona nofoaga muamua o le aiga sa tausi ai i matou. O lona aiga lona lua o totonu o le potu aoga sa ia aoao ai le faitau afe ma afe o tupulaga a Samoa ma lona aiga lona tolu o le Maota Tatalo ma le Maota Paia Tapuai. O le Ekalesia, o mea ia sa faatauaina i lona agaga, lona aiga, le Ekalesia, faapena foi ia aotauina ma ia malamalama ma avea o ni tagata aoaoina tupulaga a Samoa, aemaise foi lana fanau. O e o nofo faasaosao i o tatou aiga le Fale Manono, le Ataua Malia, faatalofa atu. Faapena lo tatou aiga i Asau, Fao ma Fao, paia i aiga o Mavaega, ma Soe, ma Tufuga, ma le mamalu o le tatou aiga. Lo tatou aiga i Saluafata, Mulitalo faapena foi ia i laua, lo latou lua aua Tagaloa ma Sagapolutele ma le nofo ituaiga ia Saluafata. Faafetai atu i o tatou aiga i Falefa, o tatou aiga i Poutasi, o tatou aiga i Falealili, o tatou aiga i Siumu, ma o tatou aiga o lea ou te tilotilo atu i ai nei, pau se aiga, na ua ou taoaofa'i atu. Faafetai atu Sua ma lo tatou aiga mai Saipipi, ne i misi ia te au, ae ou te faafetai atu i ou gafa ua tautupu ai gafa o le tatou aiga. Ou te tatalo i le Atua ina ia i ai ana faamanuiaga i o tatou taitai. Faamanuia foi ma teuteu le ala aua le agaga o le tatou tinā mama. O le a le mafai lava ona galo oe. E tele taimi i faigata o le olaga sa asaasa mai ai. E i ai taimi foi e matua pogisa ai lou lalolagi, ona loka lea o le potu, ae matua'i tagi aueue ma ee na o oe i totonu o lou fale. Ae oo mai le lagona, talofa, ou te misia lou tinā. Ta fia pai atu ia, pei o se tamaitiiti. You feel so like a child really wanting and crying over his mom and wanting to tell her everything. Ma tuua'i uma i ai mea leaga ua tutupu ia te oe. Just like a child. E faapena ai se uiga. O aga na ou te manatua ai lou tinā. O lona alofa ma lona agalelei. Pe ou te vili mai foi i ai i le leva o se taimi o le pō, ina ia tau faamalūlū i lo'u lava, oʻu lava faafitauli ma oʻu faigata o auala sa ou ui mai ai, o i sa maua atu ai le tali filemu ma maua ai le filemu. Ou te tatalo ia manuia le aofia o toe aso ma toe sauniga o le matou tinā, ina ia manuia. Ou te faia ai lenei molimau i le suafa o Iesu Keriso. Amene.